Vi chica Salut. Bona nit, bona nit a tots. Gràcies als que esteu aquí en directe a Barcelona Televisió, crítica de tele des de la tele, també als que sou a casa, a totes vosaltres i a tots vosaltres, per continuar fidels amb un programa que intenta veure i clar, entre tots, aquest món de la televisió que ens fa tantes trampes. Avui ens visiten en directe, repeteixo, aquí, en el plató dels estudis de Barcelona Televisió, veïns de Badalona, de l'Hospitalet, del barri del Clot de Barcelona, també de Sants, de Sant Andreu, de Gràcia, de la Ronda del Guinardó, de Canet de Mar i de Lleida, les terres fermes de Ponent. A tots, moltes gràcies. Comencem. La notícia de la setmana, quin ha sigut? Hombre, el Zapatero ha fet entrevista a la tele. Home, ha sigut just després del comunicat tremendo d'ETA de que deia que s'acabava la treva que es convocava la treva que enderrocava la treva i que estiguessin preparats que això podia començar una altra vegada a ser un mal son. És curiós aquesta entrevista de la televisió. No va dir gran cosa el Zapatero, però sí que és interessant eh, el que ha passat amb aquesta entrevista que finalment la va fer a 4, però fixeu-vos-hi. El dimarts, al migdia, a Televisió Espanyola, hi havia una excitació brutal En los informativos, Ana Blanco, porque tenía una cosa importante que dice. Y después a la NIT, a Lorenzo Milá, antes digo una otra cosa. Andaban. Los servicios informativos seguimos atentos a lo que vaya pasando y podemos confirmar ya que esta noche en el T2 tendremos en directo al presidente del gobierno a las nueve y media una entrevista a José Luis Rodríguez Zapatero que ha concedido a Televisión Española una cita informativa importante. aquí en la primera para la que les convocamos. Gracias y buenas tardes. Y esta noche teníamos previsto ofrecerles una entrevista en directo con el presidente del gobierno en este telediario, pero a media tarde Moncloa la ha cancelado porque Zapatero tiene hasta ahora una reunión de máximo nivel sobre la situación creada por la ruptura del alto del fuego. el fuego. Al migdia ens diu que tenen el president, estaven contentíssims, a la nit al Milà i tenen una reunió de alto nivel. Bé, el Zapatero no apareix per televisió espanyola, però sí que al cap de dos dies, el dijous, apareix entrevistat pel Londo a 4, la cadena privada. Ah. Eh, repeteixo, no va dir gran cosa, eh? no va dir res que no intuïssim o sapiguéssim, però continuem amb la mirada televisiva d'aquest programa, que sempre ens fixem amb en la tele, no amb la política, sinó en el tractament que fa la tele, el que passa a la tele. I el que passa és el següent, que és clar, el Zapatero surt i la televisió pública de l'Estat ha de dir alguna cosa. Però, esclar, sortia a 4, repeteixo, i això no els hi va agradar gens a Televisió Espanyola. L'havien anunciat, com hem vist, no se'ls va presentar, van dir que no podia, i se'n va a la tele de la competència. No és la competència, perquè 4 encara és petita, però és una altra. L'atac de banyes era immens per part de Televisió Espanyola. Fixeu-vos-hi, després d'aquesta entrevista amb el Gabilondo, Televisió Espanyola, doncs, sense citar ni Zapatero, ni 4, ni Gabilondo... Ens diu una història, que és la que diu el Zapatero a Gabilondo, però ens ho diu com si ho digués el PSOE, i a sobre ens treu a la Cebes contestant a 4, però des de Televisió Espanyola i sense dir ni piu. Endavant. PSO de Izquierda Unida ven cada vez más difícil que Mariano Rajoy y José Luis Rodríguez Zapatero acaben entendiéndose en la reunión del próximo lunes. Creen que el PP pone condiciones difíciles para el acuerdo. Hoy Ángela Cebes ha insistido en que el presidente tiene ahora la oportunidad de rectificar su política a dicho de cesiones, y que se debe impedir que los concejales de ANV ocupen sus cargos. Nuestra petición de que se actúe contra ANV es un requisito básico, fundamental, de una política de derrota del terrorismo. Tota aquesta història de televisió espanyola venia per l'entrevista del Zapatero amb el Gabilondo de 4, però com que tenien l'atac de Banyes i no podien citar ni a 4 ni a Gabilondo, perquè els això, per l'atac de Banyes, doncs es munten una història sense dir d'on surt tot. Uh, és terrible, les banyes, eh? sobretot quan queix, creixen cap endintre, en lloc de cap enfora. És, és brutal. A la tele li solen créixer cap endintre, eh? per fora la massa cerebral. Uh, continuem. Continuem amb informatius. Anem ara a Telecinco. Hilario Pino. Noticias, informativos, Telecinco, mediodía. La nena aquesta eh, que ha sigut morta a Anglaterra, filla d'un empresari important espanyol que està a Londres, fixeu-vos-hi l'anunciat, allò que et diuen al el, el principi, eh, els títols de crèdit, quan ens anuncien el que tocaran en un informatiu de manera superlativa i després eh, ens ho passen a explicar al cap de 5, 10, 8, 9 minuts després. Fixeu-vos-hi a l'Hilario Pino com, com ens presenta Al caso de que esta nena muerte, Inglaterra andaban. Ha muerto la niña de dos años brutalmente golpeada por su padre. Se trata de un importante ejecutivo español afincado en Londres. Golpeó a la pequeña contra el suelo porque le interrumpió varias veces cuando mantenía relaciones sexuales con su mujer. Brutalmente asesinada por su padre. La golpeó repetidamente varias veces porque... l'entorpecia Le la, relació la relación sexual con su mujer. Dramàtic, a casa no es, no es movia ningú. Bé, bueno, qui ets? Això era l'anunciat. Ara anem al cap de 8 o 9 minuts quan ja entren en la notícia que, que tenia aquest anunciat tan dramàtic. Endavant. <totipul·línia> En Londres ha muerto esta madrugada la niña de dos años, supuestamente golpeada por su padre, un ejecutivo bilbaíno, ahora detenido y vigilado para evitar su suicidio. Se llama Alberto Izaga, tiene 36 años, es un alto ejecutivo de una importante compañía de seguros. Ahí no a paredes, Londres, se sabe si había antecedentes de malos tratos. No, no tenemos conocimiento en ese sentido. Las circunstancias de la muerte han desatado muchísimas especulaciones, pero hemos podido hablar con un portavoz de la familia que nos ha comentado que hasta el momento no se sabe realmente qué es lo que ocurrió. Os Andreu conta. L'Hilario ens ven el morbo del pare i ho dona per fet que la molió a golpes, bàrbarament la golpeó perquè la interrompia mentre estava exercint l'acte sexual amb la seva mujer. Dramàtic. Quan ens té enganxats, després connecta amb Londres, es posa la redactora Ainhoa Paredes i diu «Bé, un moment. De tot són especulacions, totes aquestes històries. Ni se sap per què, ni el com, ni de quina manera. De manera que no feu volar coloms, no li diu directament a l'Hilario Pino, però sí que explica que de tot això res. Això és trampa. Trampa vil i punyetera, trampa malsana, en aquest cas amb la mort d'una nena petita, encara és més delicte es trampa directament en els informatius per tenir-nos d'entrada enganxats, horroritzant-nos amb alguna cosa que de per si ja és horrorosa, però no amb els tintes dramàtics que li donava l'Hilario Pino. Continuem. A veure, un moment surrealista. Estic parlant de... també d'Informativos Telecinco, d'un altre dia. A veure, un capellà a Estats Units ha sigut acusat de pederasta l'Anna li havien de fer un judici en un estat d'Estats Units i aquest capellà agafa un avió se'n ve aquí a Espanya a donar uns cursets de cristiandat o de bones virtuts o virtuosos cursets eh, religiosos eh, fixeu-se el reporter l'està entrevistant eh, arriba la policia el detenen i fixeu-se quins cops més surrealista fixeu-se a qui tapen la cara al presumpte culpable o aquí, endavant? Es sacerdote. El FBI le sigue los pasos por presuntos abusos sexuales a dos menores novicias en Estados Unidos. Es detenido en el momento en que le entrevistaba esta cadena. Este fin de semana le localizamos a las afueras de Madrid. Dirige un retiro espiritual al que habían acudido unas 300 personas. Conseguimos hablar con él. Es nuestra oportunidad para conocer al hombre al que busca el FBI. ...la sociedad que cada vez está en mayor decadencia. Pero la Policía Nacional ya le pisaba los talones y procede a su detención. La policía nos autoriza a seguir al detenido. Ayer fue puesto a disposición de la Audiencia Nacional que tramitará su extradición. Heu vist quin, és, quin, quin, quin moment televisiu més surrealista? Ens hem cansat aquí durant anys i anys, ja portem la quarta temporada, i si Déu vol hi haurà una cinquena. Uh, ens portem anys aquí dient que hi ha d'haver un protocol i fixeu-vos, aquí tapen la cara al periodista, al que li està fent l'entrevista. En lloc de tapar-li la cara a una persona que és presumpta, per tant, no se l'ha jutjat, se l'acusa d'uns possibles casos de pederàstia, però és presumpta. En tot cas, tapar-li la cara amb ell... La policia està bé, que també l'hem vist abans, que la policia li tapa la cara. Això ho venim reclamant des de fa temps. Però el periodista, què pinta amb la cara tapada, el periodista, i l'altre amb la cara descoberta? Són aquestes coses absolutament embogidores, que han perdut el nord. En fi, continuem. Eh, es compleixen aquests dies els eh, 30 anys de l'adveniment de la democràcia, que ho centren en les primeres eleccions que es van fer en aquest país, aquelles eleccions famoses que van inaugurar el període de la transició, famosa també, i sobretot l'arribada de la democràcia. No? Eh, ho han centrat totes les teles amb la figura de l'Adolfo Suárez, eh, aquell que havia sigut president, que avui està en un estat de salut molt lamentable, i hem vist reportatges virtuosos, ben fets, ortodoxes... Però, esclar, de sobte... A les hormigues tomateres del Jorge Javier Vázquez també els hi entra ganes de tocar amb un expresident. Clar, el tema per ells és atractiu. Clar, estem parlant d'un expresident que està en aquest món, però lamentablement és com si no hi fos. És un home que està francament malament i que no, no viu a casa recluït i no, no se n'assabenta de la meitat de les coses que passen. I parlen de la seva família, és a dir, amb el pur estil formiga tomaquera, és a dir, xafarderia a tope, eh? i clar, parlen de la seva dona, de l'Amparo, morta. Ah, un home que hi és però com si no hi fos. I la dona morta, sensacional. Ningú d'aquests dos es queixarà, podem fotre-li pel broc gros. I efectivament vam veure unes hormigues blanques sobre l'expresident Suárez, eh? on la tònica era efectivament aquesta, eh? el safreig, i després la tècnica, aquesta que han perfilat i que han acurat d'una manera quasi, quasi orf, d'orfebreria, i és que mentre es van llançant bulos, ells, ells van llançant bulos, bulos de fa 20 anys, 30 anys enrere, els van fotent, llavors tenen sempre algú a la taula de convidats que s'encarrega de dir, no, però això no era verdad. Però ells ja ho han llançat. I ja hi ha allò que diuen rebanyado pan, endavant. Dentro de 10 días se cumplen 30 años de las primeras elecciones democráticas tras la dictadura de Franco. El 15 de junio de 1977, Adolfo Suárez se convierte en el primer presidente de la democracia, aunque hoy no recuerde que lo fue. Esta es la primera vez que el nuevo presidente es grabado por las cámaras fuera del ámbito político. Su esposa Amparo Illana no está con él. Julia Navarro, en su libro Señora Presidenta, asegura que para muchos el matrimonio estaba distanciado en ese momento. Carmen Díez de Rivera es considerada la musa de la transición. En 1970, por recomendación de don Juan Carlos, entra a trabajar como secretaria de Adolfo Suárez. Desde este momento comienzan los rumores de un posible idilio entre ellos. Su mujer, Amparo Illana, sufre en silencio. Ese bulo, o lo que sea, cuando las dos personas aludidas están muertas, Carmen Díez de Rivera, desgraciadamente muerta, y la otra persona aludida, que es Adolfo Suárez, no tiene la mente para contestar, me parece de alcantarilla, de pozo negro, he dar esa noticia. Aquest que fa la pinzellada ben feta, Gustavo Pérez Puig, recordeu, històric de televisió espanyola, un home que havia fet tantes realitzacions i tan ben fetes, havia fet Estudios 1, quan encara es feien obres de teatre, eh, s'introduïen a la tele per que nosaltres, d'alguna manera, si no podíem anar al teatre, almenys que el vegéssim per la tele, no? Les obres clàssiques, teatre de repertori, etcètera, etcètera. Aquest hi toca. Però, esclar, és el que utilitza el grup de les formigues per, per d'alguna manera, rentar-se les mans. Ells llancen el bulo, eh, fixeu-vos que hi fiquen també pel mig, amb una noia Carmen Díaz de Rivera, famosa a la seva època i també morta. Ideal. L'amparo llana morta, la Carmen Díaz de Rivera morta i el i el Suárez repeteixo com si no hi fos. Ideal per armar aquí un triangle, la, la mujer Lamparo estaba celosa, se decía que había, se decía... I, i després surt aquest dient, esto es infame, esto es una alcantarilla. Bé, sembla que els ha retratat. A partir d'ara els hi podríem dir les hormigues no blanques, sinó hormigues d'alcantarilla, que són les pitjors. És a dir, en forma de rata. Continuem. Hombre, els de Polònia que fan? Estan sensacionals. Estan sensacionals. Eh, és la guinda d'un pastel, d'un pastís que a TV3 no existeix, és cert? És a dir, a TV3 hi ha la guinda, que és Polònia, no hi ha el pastís a sota, que és el que suportaria aquesta guinda. No hi ha programes de debats, no hi ha programes d'actualitat, amb tot això que està passant amb els Mossos, per exemple, on és el programa de debat? No el Canalet 33, on és el programa de debat de TV3? Televisió pública que digui 4.000 Mossos al carrer, vinga, un programa de debat. No, no, això no existeix. Ara, almenys tenim la guinda que és Polònia per la via del sarcasme. I toquen, naturalment, el matrimoni Saura. Ah! Imma Maiol, Joan Saura, es reuneixen Eh, a fer un sopar amb teoria romàntic i ecologista. Això es pensava la Imma Maiol, que com que no ha tret masses bons resultats, dintre del que cap tampoc són tan dolents, aquí a les eleccions de l'Ajuntament de Barcelona, doncs resulta que es veu que el Joan Saura, el que l'interpreta, que és el Cesc Casanovas, doncs li ha de comunicar una notícia una mica així i la convida a sopar i ella es pensa que la convida per afalagar-la. Endavant. Imma, jo t'estimo i ets una gran tinent-alcalde, però... no et pots tornar a presentar. Hey, Joan, estic tan contenta en aquest sopar romàntic que m'has preparat. Imma, hem de parlar d'un tema. Les coses no rutllen i tu ho saps. Hem d'obrir un període de reflexió, m'entens? Hi ha una altra dona? No! Oh. Joan, saps què et dic? Que quan l'amor, John. Què? Com que fingeixes? No, no! Ah. Oh, Joan... Oh, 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 John. oh, Joan! <coughs> no paris, Joan! Oh, oh, Joan! Sigues verd, Joan! Oh, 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 oh! <susurra> Veus com és possible? Oh, demanaria el mateix que ella. Uh, uh, uh. Quina, quina filigrana més ben trobada, sensacional, l'Anyés Busquets, que és el que interpreta la Imma Maiola, el que li fa, la que li fa la paròdia, el Cesc Casanovas també. Un moment iridicent, un moment naturalment tret d'aquella pel·lícula que vosaltres, tots vosaltres, la majoria ja heu vist i segurament heu recordat, quan Harry encontró a Sally, Eh? però molt ben fet, el cop final de la Tura, que està allà amb una taula al costat i quan sent aquesta meravella d'orgasme que li agafa la Maiol, diu jo vull el mateix que ella, pensant-se pensant que és que li han donat un menjar especial. No? Felicitem els de Polònia, almenys li donen aquest cop de cargol, que a la televisió pública TV3 no s'atreveix a fer la part de sota del pastís. És a dir, els programes de debat seriosos, eh? perquè després conflueixin a dalt amb la guinda sarcàstica. Continuem. Hombre, policia Manolo. Hombre, policia Manolo. Sabeu, aquell xicot que era portaveu de la policia allà a Madrid i un bon dia de tant anar-se'n a la tele, es va quedar a la tele, no? I va deixar la policia, va dir, la tele tira mucho. Bé, aquest xicot, de sobte, li han passat unes informacions d'una guarderia aquí eh, a Catalunya i pel barroc gros els en va fotent. Fixeu-vos en 45 segons que dura aquest tall, com ens ven la catàstrofe més horrorosa d'una guarderia i després com acaba, com acaba la seva pròpia informació. I tot en 45 segons, un univers. Endavant. Vamos a seguir en Barcelona, porque en Barcelona se está investigando una denuncia por presuntos malos tratos a niños en una guardería. La demanda ha sido interpuesta por algunos trabajadores que aseguran que los críos son objeto de crueles torturas, como por ejemplo, fíjense ustedes qué barbaridad, clavarles tenedores en las manos, rociarles los ojos con colonia y obligarles a comerse sus vómitos. Personal especializado se ha desplazado hasta la escuela infantil y de momento no han encontrado ningún indicio sobre ninguna de esas barbaridades que les estaba yo comentando. La responsable de la guardería niega todas las imputaciones y los padres de los niños la respaldan defendiendo al mismo tiempo su labor profesional. Os sentí el horror que comienza al principio, barbaridades en una guardería de Barcelona. A los niños les clavan con los tenedores en las palmas de las manos, les rocían los ojos con agua de colonia. Bueno, Fotos totes, les càmeres, la guarderia, el nom de la guarderia, el nom del carrer. Aquí no us ho hem posat, naturalment, aquí us posem el Manolo, expolicia. No. I després al final, diu, bueno, diu, ya se ha investigado y se ha visto que aquí no hay fundamento, incluso los padres están manifestándose a favor de la guardería diciendo que no hay nada. Però bueno, pero això què és? Això és fer malbé el nom d'aquesta guarderia, retratant el nom, retratant el carrer, explicant barbaritats, que després ell mateix, al cap de 35 o 40 segons, es desmenteix del que havia dit al principi. Quina responsabilitat és aquesta? La d'un informador. Des d'una tribuna, com és, et repeteixo, per la mañana, Televisió Espanyola, TV1. Això és de sanció. Això és de cridar-lo a capítol i dir-li, xicot, però tu quin periodisme fas? Bé, després passa el que passa, que aquests senyors són demandats, aquesta, aquest programa, aquest expolicia Manolo, és demandat i d'aquí un any o un any i mig es veurà la demanda, el jutge fallarà a favor de la guarderia, si és que aquesta guarderia decideix demandar-los, que té motiu, però es veurà d'aquí un any i mig. I de quina manera ens ho faran? Doncs fixeu-vos, aquesta mateixa setmana la Inés Ballester ens va introduir amb una demanda que havien tingut un any i mig enrere per una cosa similar, no era una guarderia, però no sabem, no recordem ja el que és. I fixeu-vos llavors la perversió del mitjà televisiu. Eh? Això de, de dels, entre los bomberos no nos pisamos la manguera. Fixeu-vos com llegeixen, i com donen una rectificació a aquest mateix programa per la mañana d'un programa que havien fet feia un any enrere, que no ens en recordem, però fixem-nos-hi com ho fan perquè no entenguem absolutament res. Endavant. En cumplimiento de la sentencia número 75-2007 dictada por el juzgado de instancia número 10 de Santander, se, produce, se procede a emitir la siguiente rectificación. El letrado don Miguel Ángel Gutiérrez Lievana Lievana, en relación con la información emitida en este programa el día 12 de julio de 2006 sobre la reclamación de honorarios por él formulada a doña Yolanda Pariente González, al amparo de lo estipulado en la Ley Orgánica 2984 de 26 de marzo, reguladora del derecho de rectificación, informa de lo siguiente. Primero, que la minuta objeto del reportaje Octavo, fue consecuente... que al comprar la vivienda, doña Yolanda Pariente González y don Roberto Cayón Marco, mediante escritura otorgada el 22 de julio de 1998, ya conocían que la sociedad anónima constructora reclamaba a las personas que promovieron la urbanización los 122.107.951 pesetas. Bé, no us hem llegit els 8 o 9 o 10 minuts que tarden en llegir-nos amb volcans aquesta informació absolutament tècnica, hem passat del punt 1 al punt 8, eh? però fixeu-vos-hi, la perversió. Heu entès alguna cosa? Sabeu de quin cas es tracta? Aquí els jutges haurien d'anar alerta i és una crida al nostre amic Santiago Vidal, que va ser aquí, temps enrere, que ens va il·luminar sobre el que era possible o no era, el que era delicte o no era delicte, com es movien les càmeres o com no s'havien de moure. Els jutges haurien d'exigir que quan hi ha un error en una informació televisiva es posés el mateix èmfasi que quan el van cometre. Aquí el que havien d'haver fet a televisió espanyola, a televisió pública, és la Inés Ballester sortir i dir, recordeu aquest cas que vam treure fa un any, mireu-lo i treure la imatge i treure almenys un minut del que van fer. La van pifiar, demanem perdó, un jutge ens, de, ens demana i ens exigeix que rectifiquem sobre qui aquesta pifia. I ensenyant-nos la pifia que van fer fa un any, si no, ens perdem amb una fullaraca, barra 14, 12, artículo 18, el juez Serafín, no sé què... Clar, d'aquí un any i mig si hi ha la demanda d'aquesta guarderia que parlem del Manolo, i un jutge els hi obliga a rectificar, tornaran a sortir amb el paper d'onya Margarita Gómez, d'això que probablement serà el nom de la propietària de la guarderia i que no lligarem nosaltres amb res, no, en demanda d'esta senyora rectificamos la informació producida, etc etc. Trampes, trampa darrere trampa. Conculcació del periodisme. No servei a la societat, sinó utilització de la societat. Això és el que estan fent aquests programes a Televisió Espanyola. Continuem. Estem indefensos, us deia, perquè ja veieu, quan han de rectificar ens prenen el pèl, ens maregen, eh? ens fiquen en un laberint que no sabem, on, no sabem ni de què ens parlen. Bé, el dragó ho he vist clar. Fernando Sánchez Dragó, Telemadrid, Diario de la Noche. Ah, aquest ho ha vist claríssim. Nada, nada, nada. Aquí vamos a crear la defensora de l'espectador i agafa una criatura, efectivament, l'altre dia ens la presenta. Diu, esta serà vuestra defensora. Compré. A casa el papito diu, jo en vull dos com aquesta, dos, aquí dintre de la gàbia, que em defenguin. Fixeu-se com és la defensa de l'espectador segons Telemadrid i segons Sánchez Dragó i naturalment segons aquesta criatura que han contractat. Endavant. Ananda, buenas noches. Muy buenas noches, Fernando. Con una semana de retraso, pero ya estoy aquí para defender los derechos de todos nuestros espectadores y sí, de todos ustedes que nos ven desde casa. Comenzamos hablando del programa del martes pasado. Durante la madrugada del martes al miércoles, momento en el que se hacía efectivo el fin de la treguadeta, casi medio millón de personas siguieron este programa. Y tu editorial, Fernando, en concreto, ha tenido un éxito apabullante. Muchísimos espectadores eh, nos piden que, por favor, eh, cuelgues ese vídeo en internet o alguna manera de recuperar bueno, tus palabras. Bueno, que... Pues mira, Aranda, va a haber dos maneras sí. de que todas esas personas puedan leer ese texto y también el editorial del día siguiente, que también gustó mucho. Por una parte, a partir de mañana estarán colgados los dos textos en mi página web, uh -huh. www.sanchedragot.com. Y por otra parte, en el mes de septiembre aparecerá publicado por Planeta, un libro que recogerá todos los textos editoriales, despedidas del programa y gotas de FSD en Diario de la Noche. Sensacional. És a dir, que aquesta senyora, el dragó, no la contracta com a defensora, sinó com a massatgista pròpia. Fixeu-vos que en lloc de parlar de temes de defensa de l'espectador, diu, tu editorial de l'altre dia, extraordinària, extraordinaria. colgar-la, Diu, no, la te diu, ja la he colgado, que pongan W, W, I després unes gotes de FSD. FSD vol dir Fernando Sánchez Dragó. Unes gotes, no? És a dir, que és la massaxista del dragó i no la defensora de l'espectador. Aquí ens hem creuat una mica els cables, però bé, benvinguda aquesta senyora eh, en l'univers mediàtic. Continuem. Eh... Embarassada d'un famós. Aquest és un tema que ens van estar matxacant tota la setmana en Antena 3. Unes promos brutals. Tenemos a una mujer que dice estar embarazada de un famoso. Una cosa tremenda. I ens donen les inicials. Tota la setmana matxacant només amb això. aquest es pot estar amb a casa encesos. Endavant. Està embarazada de 6 mesos. El padre es un famoso muy conocido. Que no te lo cuente. Pon la antena. Bé, heu vist les iniciales del famoso que ha embarazado esta senyora. GZ. A Alerta a casa, hem estat tota la setmana fent cables. I fent... Gregorio Zarraluqui, Gregorio Zubizarreta, Godríguez Zapatero, i cap tot, i cap tot, és una cosa, cosa tremenda cap d'una setmana de matxacants amb això, la mujer embarazada per un famoso, que bueno, ja teníem unes ganes bones, boges, de conèixer aquest famós. És com és lògic, és el que pretenien. Llavors agafen aquesta senyora, la seuen en un plató, i li diuen, venga, qui és este famoso? I llavors, vamos, no en coneixem d'altre. Endavant. Tu has llegado a asegurar que estás embarazada d'un personatge que conocemos. Yo he dicho que es famoso. ¿Qué es famoso? No, que lo conocéis. Ya marcas una diferencia. En su país es actor. En Ay, su país es actor. Es ah, porque es extranjero. Sí, es Mira, actor. Perdóname, es, Aurora, es esta es persona. Chico? Es esta persona. ¿Ese es bigote -Rocet. Vamos a ver. No. Vamos a ver la foto, por favor. Ah. Ese es, sí, mira, ese, la, es la, ese es el padre de mi hijo. Ese es el padre, sí, sí. que es, es famoso. Sí, mira, es... él es Sirio ah, y sí. él desde que desde de, casi siendo niño mmm, ha sido actor de, de cine, de televisión, de, ¿En Siria? De, sí. en Siria. Ah. Y de teatro. Y ahora que tiene Pero un grupo es de un... rock y ahora que se No, dedica? no. Él desde que vino a España se dedica a los negocios. Fixeu-vos la pamema que ens munten durant una setmana en Antena 3 dient-nos que hi ha una senyora embarassada d'un famós, matxacant-nos i després traient-nos, i resulta que és de Síria, que el deuen conèixer allà a casa seva, a Síria, que aquí no el coneix ningú. Bé, això ho hem estat discutint a la redacció i dèiem, a veure, aquesta senyora els hi ha pres el pèl en els del programa? Però esclar, tenen la foto, tenien la foto des de fa dies, a Antena 3, sabien que aquest tio no el coneixia ningú. Una vegada més ens han volgut prendre el pèl, tant ella com els del programa, aquest, a nosaltres. Eh? El programa en antena. Una altra vegada eh, intentar col·locar-nos rodes de molí, eh? fent-nos estar tota una setmana frisant a veure què seran aquestes lletres G, Z, Estima que estàvem encesos allà, eh? i després resulta que és un famós <coughs> a Síria que, que, que vés a saber qui el coneix. No? Bé, la Pamema, eh? les rodes de molí. Eh, hombre, i la Patricia Gaztanyaga, la nostra enemiga pública número 1. Progressa, sí, progressa. Aquesta noia es prepara. És perillosa perquè es va preparant, estudia. Ara segurament ha fet un curs de, de tècniques refinades de tortura, però un curs intensiu, Eh? Ves a saber si l'ha fet aquí a, aquí a l'escola del marquès d'Essade, d'aquí dalt, de Pedralbes. Però eh, es, es nota que aquesta noia es prepara, es prepara, i va, i va, fent, va fent, va avançant en el seu món de la tortura. L'altre dia, a veure, molt senzill, una filla, una noia, busca pare. Sap el nom, sap d'on és, però no el troba. No s'han vist mai. Uh, la Patricia la seu a la cadira i li diu «Hoy vas a tener suerte, bonita». Te vas a quedar aquí quieta por eso, eh? Ara ho sentireu. És Se a dir, aquella noia, en el moment en què li diu «Vas a tener suerte», ja sap que li han trobat el pare. Però la Patricia li diu «Te vas a quedar aquí quieta, pase lo que pase, endavant». Para ti el hombre que podría ser tu padre es Mariano Lorenzo Brito, un hombre de unos 46 años de la isla de La Palma. Pues yo espero que esta tarde tengas suerte. Yo te voy a pedir ahora, María, que mantengas la calma, que te quedes sentada donde estás, que no digas nada y que simplemente escuches, pero sobre todo que mantengas la calma. ¿Vale? mantén la calma, quieta, que esta tarda vas a tener suerte. I llavors, segona escena, que és el tall que us passem ara, entra un home, la noia, sap perfectament que aquell ja és son pare, però el pare no sap que ell, que aquesta és la filla d'ell, ni en té ni idea, i s'asseu allà a contestar unes preguntes que l'han convidat. Endavant. ¿Cómo te llamas? Mariano José Lorenzo Brito. ¿Y tú de dónde eres, Mariano? De los Llanos de Aridán, La Palma. De La Palma. ¿Qué edad tienes? 46. ¿Tú dónde hiciste la mili? En Getafe. ¿En Getafe? ¿En qué año? El 81, el día del golpe de Estado en tren. Mariano, <coughs> quiero que escuches este mensaje con atención y calma. Busco a un hombre llamado Mariano Lorenzo Brito de la isla de La Palma. Tendrá unos 46 años e hizo la Mili en Getafe en el año 1981. Si lo encuentro, quiero decirle que es mi padre. Pues ahora lo que quiero, Mariano, es que mires a la cara a la chica que tienes a tu lado y me digas lo que piensas. Pues nada, no sé, mi niña. No la he visto nunca, no la conozco. Esta chica se llama María y es la chica que te busca porque cree que podrías ser su padre. Repeteixo, escola de tortura. A veure, un any enrere, la Patricia Gastanyaga, aquest programa, aquest moment escènic del pare entrant i la filla esperant, la l'hagués resolt amb la filla aixecant-se de la cadira desembridada i abraçant-se amb aquest pobre home, que hauria quedat igualment, igualment de sobtat, però l'emoció. Aquí ja anem a un altre moment escènic, que és el de la tortura. A la filla la té asseguda, reprimida torturant-se amb la repressió de Sapiga, que aquest és son pare i li ha dit la Patrícia, quieta, parada, tu no te mueves. I nosaltres ho sabem. Per l'altra banda, la tortura del pare, que és la tortura de la ignorància, no? Un home que arriba allà pensant-se que li parlaran de qualsevol cosa i li diuen, aquí tens una filla. I clar, aquell home es queda absolutament. I sobretot nosaltres, eh? Que nosaltres aquí sabem totes les claus, les que ens ha donat la Patrícia. El morbo de veure una noia que té son pare, que l'està buscant amb deliri, que el té al costat i li han ordenat que no pot moure ni un muscle. Ah! És un conjunt que el marquès de Sade, efectivament, i permeteu-me la llicència, doncs, hagués premiat amb un 10. Si la, si la Patricia Gaztanyaga va al marquès de Sade i li diu que ha fet aquest muntatge, li dona, li dona nota, matrícula d'honor. Continuem. Factor X, ah, s'està desplaçant l'objectiu la... del programa i l'objectiu de la càmera, és a dir, ens desplacen el foc d'atenció. A veure, fins ara es tractava d'una cosa que no sabíem ben bé què era, si eren cantants o eren friquis, o era gent que donava espectacle, criatures que volcaven allà a sobre d'un escenari i que li anaven fotent. I bé, bueno, un cantava, un, un tenia més gràcia, un no. Però ara ja han vist que la llimona... És a dir, aquestes criatures ja han sigut expremudes enormement perquè fan d'això de factorexis, en fan dos o tres cops a la setmana, i eh, ara ja l'atenció la centren en les criatures del jurat. En particular, el Mickey Puig i eh, amb la, una, de les, una de les seves companyes del, del jurat, que eh, es brallen, la Eva, es brallen de tal manera que sembla que és veritat, és un guió, però interessa ara superlativitzar la bralla. És a dir, han recordat el, el cas cèlebre Risto Mejide, que va tenir tanta importància en el programa eh, Operació Triunfo, i han dit, bé, creem Ristos Mejide eh, i donem un focus d'atenció, una nova embranzida en el programa, donat que les criatures que surten a cantar ja les hem esmiculat pràcticament, ja els hi hem fet de tot, anem en el jurat. Fixeu-se el punt d'ignició entre el Mickey i la Eva, eh? tots dos membres del jurat, i com se'n foten. Endavant. Eres la mejor voz masculina de este programa, de este concurso, sin duda. Pero claro, los momentos corintellado, En mi, ...en mi equipo no hubieran funcionado... Claro, ...yo hubiera no sido mucho... perdón estoy hablando no yo, guapa... Corazón. ...estoy hablando yo, guapísima... Okay, no ...guapísima, no... ...es turno, Esto... turno, turno, turno... no, no, turno, no, no, no. Turno. So, y no me, me hagas así... de lo tuyo, ¿eh? ...no, no, me preocupo de lo tuyo... tuyo. ...porque, Porque lo tuyo. puede ser que tengas un buen artista delante... ...pero Shh. le falta actitud... ...vale, muy bien... ...y la actitud que hay que de tener delante de unos de jueces... ...y no ir de prepotentes... ...acabo... ...vale... ...¿sabes lo que más me molesta de todo? alguien como Eva Perales a mí me tenga que dar lecciones. Eso es lo que más me molesta tremendamente. Pero compañeros, mi no Por, por vez vez favor, vez. es mi turno, La... es mi turno. No me hagas perder los papeles, es mi turno. Es mi turno, es mi turno, es mi turno. y son mis chicos. Es mi turno y son Así. mis chicos. Así están reaccionando chicos. Es mi turno y son mis chicos. has venido en moto sin casco, ¿no? Sí. <laughs> No us cregueu que sigui veritat, és tot fruit d'un guió, però Déu-n'hi-do que bé que l'interpreten, eh? És mi turno, és mi turno, solo me faltas tu, Eva Perales, i li fot així amb el ditet en un moment donat al Miqui Puig, eh? Tremendo, tremendo, tremendo. Bé, han de fer alguna cosa, eh? Perquè això de la tele és com la matança del porc. Tot s'aprofita. Si no n'hi ha prou amb les criatures concursants, anem amb les del jurat, que per això cobren i faran el que sigui per donar espectacle. Perla de la primera part, hombre, aquesta vegada anem a Springfield. Ja ho sabeu, eh? el poble de la família Simpson. Programa de més audiència d'antena 3 des de fa molt temps. Bé en els Simpsons en el Homer li passa, li passa una de molt grossa. L'acusen sense haver pogut fet absolutament res perquè és un ingenu. L'acusen d'assetjament sexual. L'únic que havia fet era va amb una noia que es veu que se li queda enganxat un xiclet aquí, en el trasero, a la galta esquerra, i ell, pobret, va allà a treure. La noia veu que se li acosta la mal trasero i el denuncia per assajador sexual, s'arma la de Déu és Cristo, se'n va a casa, parla amb la Margi, amb la dona, parla amb el Bart, i diu, diu, me n'haig d'anar a la tele a explicar la veritat, pobret. I se'n va, ni més ni menys, que a la tele de Springfield, en el programa que se'n diu lo más bajo, lo más bajo. Si us plau, mireu, li foten una entrevista de dues hores, la condensen en quatre minuts, mireu com queda el pobre Simpson i mireu després la rectificació que fa la cadena quan veuen que l'han pifiat endavant. Somos conscientes de su problema, señor Simpson. Y ayudaremos. Esta noche, en lo más bajo, entramos de incógnito en una granja sexual para prostitutas sexuales. Pero antes, una universitaria entregaba su vida al cuidado de los niños. Hasta que una noche, un pervertido grasiento y repugnante, Homer Simpson, le dio un curso acelerado de depravación. La canguro y la bestia. Eso es mentira. Alguien tenía que llevar a la canguro a su casa. Cuando vi que se había sentado con su dulce Q, cu... alargué la mano con su dulce Q. Cu... Oh, cada vez que me acuerdo de ese dulce cu, de ese dulce Q, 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 de ese dulce. Bueno, señor Simpson. Admite que le tocó a usted el Q. ¿Qué alega en su defensa? Señor Simpson, su silencio no hace más que empeorar las cosas. No, señor Simpson. ¡No vuelque su ira contra mí! ¡Atrás, atrás, señor Simpson! ¡No! Dramatización puede que no ocurriera. Los miembros de la prensa a veces cometemos errores. Lo más bajo hace las siguientes rectificaciones. <laughs> Però em doneu compte que aquest Simpson lliga amb tot el que hem explicat abans? Amb la rectificació de la Inés Ballester, que no en teníem res, aquí al final fan un altre programa, aquests de l'Homas Bajo, perquè el Homer es queixa dient, home, m'heu tret com un pervertit, quan en realitat heu condensat dues hores d'entrevista de, en quatre minuts i a sobre m'heu fet quedar com un desgraciat, quan en realitat jo no he fet res, es descobreix que no va fer res. I llavors, la rectificació, heu vist? Passen els, les lletres que no, no llegeixen res. La utilització de la trampa del pobre home que submergeix en un programa de televisió i queda encara més reblegat. Es pensa el Homer que anant en un programa de televisió quedarà net. I el que no sap és que quedes encara més brut de quan vas entrat. Bé, amics meus, fins d'aquí un moment que vindrà un personatge realment divertit, espectacular, rar, atorodoxe, aquest! <totipos> ¿Cómo le han traído tan deprisa? El equipo médico oyó caer la bomba. Por lo visto él también. Siento como me late la sangre en las venas. Pero no oigo las pulsaciones con los oídos. Otra vez hace calor. Es por la mañana y me está cambiando las sábanas. Ahora es de noche. De nuevo es por la mañana. Me está bañando. Una mañana me cambia las sábanas y a la siguiente me baña. Noche, noche, día, noche. Només t'ho preguntarem una vegada. Vols guanyar un viatge de somni? La tarda busca 16 concursants per respondre una sola pregunta. Si la teva resposta és correcta, Marsans et regala un viatge fantàstic. Participa al concurs entrant a www.marsans.com. Marsans, Marsans encaixa amb tu. <fixi> Travessadors, no hi ha entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. I aquí està amb nosaltres el rar, l'heterodoxa, el divertit, l'espectacular Javier Gurruchaga. Pues muy buenas noches. Muy buenas noches. Un, un placer estar aquí con, con la màxima estrella de la televisión en estos momentos. Sí, hombre, claro, la, la máxima estrella <laughs> de la televisión. Bueno, por lo menos la que yo veo. <laughs> Le agradezco mucho lo de Máxima y lo de Estrella. Sí, sí, ¿no? uh, a qué esta persona, vive normalmente? ¿Usted te casa? ¿Usted tiene casa en Barcelona? Sí, eh, bueno, pero yo creo que sale más rentable que te, cada vez que vienes a Barcelona ir a un hotel, ¿no? te arruinas, ¿no? Sobre todo si vienes bastante, pues o por trabajo, por si sí, tengo, además me gusta Barcelona desde recuerdo el primer día que vine fue a ver a los Rolling Stone en el año 76. Hace 31 años y ya vine y me enamoré. Me hice unas fotos ahí en la estatua de Colón, que iba con un amigo, tenía 18 años yo, y, y me puse, creo que un traje de flamenco, no sé qué me puse. Yo ahí me hice las fotos donde los leones. Sí, sí. Vi a los Rolling Stone por la noche, la policía, los grises cargaron. con pelotas de, o con, de humo o como fuese, y desde entonces pues me enamoré de esas Ramblas, de ese Barcelona, y bueno, tengo un apartamentito aquí, entre Madrid, Barcelona, y el resto del año pues está actuando donde sea, ¿no? pero sí, sí, tengo casa aquí. Celebrem que una persona cáustica y a la vegada divertida, que sigui també habitual de aquí, de las Ramblas y de la ciudad de Barcelona, avui está vostè aquí, está vostè aquí en un programa de crítica de televisión, mm -hmm. ¿eh?, La primera Inter... vez que, que supe de tu apellido, de Monegal, de sí. muy cerca, Monegasco, es como muy aristocrático, fue a través del periódico de Cataluña. Fue leyendo esas crónicas, esas críticas severas, ahí fue donde me fijé. Y luego, pues este señor tiene un programa de televisión y luego ya me hice fan, como creo que muchos de los aquí presentes. ¿no? Muchas gracias. Eh, la, lo puedes ver por internet, supongo, tú. Bueno, cuando no tengo yo los sí. aparatitos, estoy un poquito en el, en el siglo pasado todavía. Eh, a ver, Gurruchaga... Nosotras, al carré, hemos ido a la calle, a pesar de que hace tiempo que no haces televisión, por lo menos aquí no te vemos, ¿eh? me hemos preguntado, adjetive gurruchaga. Una palabra, defina a Javier gurruchaga. Y hemos peinado la calle, la gente que pasea, vecinos, pasabulans. Andaban al carré gurruchaga, da Payaso. Traje con lentejuelas. Much, Original. Surrealista. Showman. Fuera del normal, diríamos. Estrambótico. Bueno, Extravagante. histrionic. ¿no? Inigualable. Una persona muy peculiar. Accentric. Raro. Diferente. Especial. Diferente, divertido, de su época. Javier Gurruchaga, pues, estrambótico. Un tío raro. Estrambótico, pero muy bueno. ¿Cómo le queda al cuerpo? Bueno, yo me he imaginado que tenía que... El, la palabra, el adjetivo raro ha predominado tanto que de hecho tú me has presentado como raro. Estrambótico. Entonces, eso, también, ha tenido ¿eh? que ir por ahí, ¿no? Estrambótico. Hay un libro muy bonito de Rubén Darío, Los Raros. Es uno de mis libros favoritos que los compré además aquí en el Mercado San Antonio hace muchos años y es una edición de los años 20. Me gusta también coleccionar libros, Los Raros. Y bueno, me han llamado muchas veces raro, ¿no? Raro, bueno, no sé, un poco fuera de lo normal. Pero vamos, eso es lo mejor que, que me han podido llamar, ¿no? Depende es curioso, del le he llamado... tipo de programa que hiciese, ¿no? Claro, si era... claro. Me han llamado hasta genio cuando me metía con unos, o lo peor cuando los famosos pedos y otras cosas, ¿no? Entonces, bueno, pues hay que estar acostumbrado un poco a todo, pero raro es bonito, estrambótico también es bonito, ha, sonado, ha sonado bien. Eh? No obstante, ninguno de los encuestados le ha dicho islamista. Y usted es islamista. No, yo, es que todos los istas siempre los he eh, detestado profundamente, ¿no? Y entonces desde chaval, pues eh, todos los istas he estado muy alejado de ello. Eh, Seguro fredos... el diario El Mundo, en una furgoneta Kangoo... Sí, yo era el cerebro. Yo usted era el cerebro era el... de la trama. De la trama del 11M, eh, la famosa cinta Mondragón que también luego luego se tapó aquello, pero también había una cinta del Duodinámico y de Luciano Pavarotti. Podrían no. haber sacado un poquito más a Pavarotti y también al sí, Dudinámico. Como, como ¿no? islamista. Como islamista, como cerebro de la... Bueno, yo creo que además se está viendo en estos días, ¿no? Con lo del proceso 11M, hasta los propios eh, fiscales, eh, los que han seguido el juicio, todos los que hemos visto un poco el gran espectáculo, esa teoría terrible de la conspiración ha sido terrible, ¿no? Porque por un lado... Ha ninguneado a lo más importante, lo más terrible las de las víctimas, con el único eh, propósito de eh, crear una especie de juicio paralelo. Y entonces, bueno, pues yo he sido uno de los actores también con la cinta que era famosa, que era Mondragón. Es un pueblo que ahora incluso ni los de allí lo llaman Mondragón, lo llaman Arrasate. A mí me gusta más, es me una mejor Mondragón. Pero es verdad que toda esa teoría de la conspiración tuvo también como gran ejemplo surrealista, Buñuelesco pues esa situación de la cintita y la mochilita y bueno escribí una carta que se llamaba Noticia bomba haciendo un juego con aquella famosa novela de Evelyn Waugh creo que es en inglés no es muy bueno Noticia bomba no y bueno jugué un poco con eso no hay que tomárselo a broma a risa pero esto no era para tomárselo a broma sobre todo estar tres años y medio con esa teoría de la conspiración terrible ha sido duro es duro ¿eh? tener que aguantar eh, un poco la campaña de, de determinado partido, de determinada, de determinada prensa, que además es, es, es grande, es mucha. Si no prensa, hubiera ¿no? habido víctimas por el medio, era para partirse de risa. Sí ¿sí? sí, sí, Que le utilizaran a usted como cabeza, porque había una cinta que ponía Mondragón y sí. era la orquesta. La Mondragón. Decía yo, ¿no? ¿qué canción habrá sido? No sé, el ponte la peluca, la muñeca hinchable, el, la, el lobo, quizá la que hayan tenido. El lobo, exacto. Es no, pero es terrible, ¿no? Y ver luego las imágenes todos los días que estamos viendo de Irak. Una guerra que, que sigue ahí y que lleva ya 700.000 muertos, no hay que olvidar. Eh, bueno, y frívolamente pues, la, la, la tapamos con otros programas, otros eventos para oscurecer eso. ¿no? ¿Usted ve televisión normalmente? Veo poca televisión, ¿no? Veo poca televisión. Veo los informativos, eh, todos tienen un tono editorial marcado por quién manda, quién está detrás, pero hay algunos que son escandalosamente. Conservadores, yo diría que en general las televisiones son todas muy conservadoras. Y son conservadoras. Y son fíjate. conservadoras, sí, sí, sí. Y bueno, representan unos intereses, cuidan muy bien al dueño. Y bueno, a veces hay que hacer abstracción de eso y sacar uno sus propias conclusiones, un zapping rápido, pero es duro, es duro ver a veces cómo se miente, cómo se crean cortinas de humo cómo se engaña, cómo se desordena, eh, los presentadores a veces dicen las noticias eh, como si fuera un todo a cien, le dan el, la misma intensidad, no tiene por qué ser dramática, pero no, la misma intensidad a una noticia grave, a un, una tortuga que vuela, a un pájaro, un concurso, o a la peluca de una princesa, o, sea, o a los muertos de, de Irak o de Afganistán, ¿no? o los de aquí más cerca. con con los sismos que conocemos de cerca, Entonces, todo eso me parece tan frívolo. Se dan tan malas noticias a veces. Usted dijo en cierta ocasión, efectivamente, que la tele no solo no era conservadora, sino que era además reaccionaria. Sí, yo creo que en gran parte es bastante reaccionaria. Y si en su día había pan fútbol, pan toros, ahora hay otro tipo de entretenimientos, pero lo que se trata es de distraer a la gente para que no no debata, no reflexione, no piense, no se mire en su ombligo sino que mide poco las miserias se distraiga con mira que se joda ese mira ese que mira el morbo ese general ¿no? entonces esa especie de gran basura que tapa lo que hay un poco, la realidad eh, o, o incluso un tratamiento más serio de esa realidad eso es lo, lo que conviene disimular eso es lo que lo que más hay en las televisiones usted que de todas es maneras muy engañoso todo sí pero usted de todas maneras hacía cuando yo, yo lo recuerdo aquel célebre programa en televisión española viaje con nosotros en donde entonces había dos canales solo sí sí pero <laughs> uno y el sí. hacía la epistemología del entretenimiento sí. pero había intención o no Debajo de su entretenimiento. Era una espuma gurruchaguesca, era un sifón, como ahora nos venden un caiga quien caiga, que es puro sifón o pura espuma. Es decir, había algo ahí debajo. Bueno, el equipo con el que trabajaba, los guionistas que trabajaban conmigo, la había había un poco de mala leche también. No solamente era eh, confeti y lentejuelas, sino que había un poquito también ir a contrapelo de las cosas y más de un disgusto nos costó esto, ¿no? Y a veces nos metíamos incluso con los políticos que afortunadamente en aquel momento pues tenían lo llevaban bien, porque luego hubo otros políticos que posteriores que no tenían ni el más mínimo sentido del humor y no lo llevaban tan bien, ¿no? Entonces, pues era un juego, yo hacía de bufón con mis actores mismos músicos, un fondo de la corte, pues encantado, como no. hacía y, una parada. Y hacíamos una parada de los monstruos maravillosa y tenía un poco de mala leche y sí, había un, un, un ideario y había unos, unas... Había que contestar un poquito, un poco a los hermanos Mars, ¿no? no quedarse de brazos cruzados. ¿no? De la parada de monstruos, de home, tal me ha dit monstruos, entre cometas, y ben entesa la palabra... Va tenir un èxit extraordinari quan de sobte veien una pel·lícula de James Bond va veure una criatura petita i va dir «hombre, aquest em serveix». I va fer aquella famosa «Viaje con nosotros», aquell famós programa que encara forma part de l'antologia del record més extraordinari i més sarcàstic de la televisió pública espanyola. Endavant, «Viaje con nosotros» i aquesta petita criatura. <laughs> sí. Hoy vamos a tener una vez más al Presidente del gobierno, al Presidente eh, Don Felipe González Márquez. Usted está desgastado. ¿Desgasta el poder? No hay ningún problema. ¿Vos piensan que si yo estoy aquí es para poner las cosas a punto, porque yo no quiero que ustedes que yo estoy aquí para no decir nada. la calle, en todas esas cosas, el pueblo no lo no, no comprende. Au point de vue socialiste, il ne devrait pas avoir peur. Et puis, mm. moi, je vous, je vous dis tout de suite, euh, la confiance, c'est ce qu'il faut. C'est tout. Bien, bien. Ah, bon, c'est Top, top. Ah, bon, c'est rire. Ah, la, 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 la. un regalito para ti. Eh, un voir. regalito ah, para ti. Te va encantar. Est-ce que tu as... Ah, tienes... ah mais que de la... oh, un régalito. T'as un régalito. T'as un régalito. Sensacional. Fue impresionante. A este actor usted le conoce a través sí, es, de Goldfinger. es, Golfing, Es, no, no fue a través no. de una revista, El Corazón Lecturas, que tenía mi madre, que había traído a la peluquería, sí. y vi el parecido. Yo no conocía esa, ni esa serie que se llamaba Isla Fantasía. Isla Fantasía, Con también, Ricardo Montalbán, sí. creo que era. Este es canadiense, este hombre. Era francés, era, francés. Era francés, pero además, las... creo que vivía en Canadá. Sí, y vivió en Nueva York mucho tiempo también, incluso parece ser que coincidió en la época Eh, haciendo teatro off-off eh, en Nueva York con Robert De Niro. Eh, hizo teatro off-Broadway eh, en finales final de los años 60. Pero me ha hecho mucha gracia ver en el pie eh, a Betty Marché. Betty Marché es el marido es de Ángela Molina. Molina. No, eh, este, este es, es Hervé de Pero me ha hecho mucha gracia porque es que mucha gente le, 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 le cambia es el Eso es la una apellido. grabación sí, sacada sí. de la memoria de la historia, ah, ese programa que pues está haciendo... que está haciendo eh, Jesús Hermida ¿no? Je en televisión española. Pues lo de este enano fue impresionante, magnífico enano. Era francés, él se fue muy joven a Estados Unidos, y él cuando vio el, el vino, quiso ver el original, que además coincide una cosa, nacieron el mismo año, nacieron en 1942, son del mismo año. Felipe... Es decir, y... Felipe y su tercio, en este caso, no su doble, pues eh, nacieron en el mismo año, ¿no? Eh, y luego utilizamos el francés porque era el idioma que hablaba Hervé, aparte del inglés. Y eh, Felipe presumía mucho de, de hablar francés siempre, hablaba sí. muy bien, con Mitterrand, con tal. Y bueno, utilizamos el francés. En el año 92, eh, una gran noticia nos impactó mucho: Hervé se suicidó. Era un hombre muy paranoico, lo conocía, llevaba una pistolita pequeña. Y estuvimos viendo cuando llegó eh, por la mañana vídeos de, de, de Victoria, que yo creo que este fue el final ya de su credibilidad como, como entrevistadora, eh, vídeos de sus entrevistas Porque con... Porque tú hacías de Victoria yo Prego. Yo de Victoria Prego, yo soy el de los, la de los piños, sí. y, y este señor se quedó, ah, este es el presidente, ¿eh? entonces empezó a ensayar, vio una vez el vídeo, una y media, y ya le sirvió a rodar. Y lo hicimos a la primera. Ya me recuerdo que Pilar Viro... que es gracias a ella la que pudimos todo aquel equipo de gente en viaje con nosotros hacer ese programa, pues nos vio desde su ojo investigador en el despacho. Muy bien, lo habéis hecho, muy bien. ¿De dónde habéis sacado este actor? ¿De no sé qué, sube. Subí y luego ella cuenta que a las 8 de la tarde llamó a Moncloa, le dijo a Felipe, mírate esto, a ver qué te parece esta noche, a ver cómo lo ves. No te sorprendas, en fin, es interesante. Él lo vio, lo vio todo el mundo. Eh y, y bueno, incluso tengo una carta de Felipe felicitándome por el hallazgo y por lo bien que estaba de Victoria Prego, pero eso fue en el año 88. No, te habló de Victoria Prego o te habló de la criatura que le No, me, me habló, me habló de él. los dos, de ah, los, los dos. dos. El, el estupendo el enano, qué gran adquisición, Estabas magnífica de Victoria Prego y firmado el presidente del gobierno, ¿no? Es curioso que toma que fa una parada, eh, Ell sempre siempre ha treballat la gorda, el enano, es a dir, la parada aquesta del cir Y, uh... Es una parada, yo creo que cariñosa. Yo siempre he sí, tratado a los enanos sí, con mucho respeto. Sí. desde, desde el, el propio, desde dentro. Propio no, del no circo. Con tú, ese... tú, en mm, cierto mm, modo, tú también eres una especie un monstruo de, también. de monstruito, ¿no? <laughs> que formas parte de esa. De hecho, yo cuando era niño me iba con mi padre en la plaza de toros de San Sebastián a ver el bombero torero. Entonces, ahí yo creo que estaba todo. En el bombero torero, en ese espectáculo estaba yo, estaba todo, ¿no? Y estaba yo también ahí. Curiosa, curiosamente, al cabo de los años, al cabo de los años, Javier, eh, ¿qué hacía Sardá o qué intentaba hacer Sardá, sino una parada de los monstruos bastante similar tenía también a Galindo, el pequeñito, sí. es otro te, otro tipo tenía de, al, de pequeño, sí. a Mariano, Mariano sí. el hombre, el hombre con un problema en el pie, cojo. Es decir no estaba, no estaba intentando tú fuiste alguna vez a crónicas marciana alguna vez fui a, muy poco a, a cantar a cantar más bien a cantar sí, sí, estoy nunca a sentarte en la mesa de su parada no, no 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 coincidimos él me hizo muchas entrevistas cuando hacía radio pero el programa suyo no coincidimos eh, más bien fue a cantar ¿no? Yo creo que tenía ya cubierto el cupo. <laughs> de... Yo lo que quiero decir. No necesitaba es, una criatura. No necesitaba más. una criatura. Más. Yo creo que eso está un poco. Está la película Freaks, está un poco en el mundo del circo, está con profundo respeto y admiración. Yo siempre he tratado a, lo, a los enanos, a los pequeños. A ellos les gusta que les llamen más pequeños. Y nunca riéndome de ellos, sino con ellos. De hecho, en la gira de viaje con nosotros, el disco que hicimos hace ya 25 años, eh, íbamos haciendo. Tourné por toda España, y la orquesta eh, íbamos en un autobús. Y ellos, con popocho a la cabeza, iban en un microbús. Y era muy gracioso. Mira, ahí vienen los de la orquesta, claro, nos identificaban enseguida, porque había un autobús y luego un microbús detrás, ¿no? Y siempre fue con un gran respeto y un gran cariño, que me siguen teniendo muchos de ellos, y siempre que he podido hemos trabajado y hemos hecho cosas, cosas juntos. ¿no? Gurruchaga, un altre tema. Aquest home, també en el seu programa, Viaje con nosotros, va començar a fer... La utilització, utilització del convidat amb límit o sense límit. És a dir, te voy a poner un exemple clar. El dia que trajiste a tu programa a Santiago Carrillo, las perreries que llegaste a fer-li i Carrillo aguantando. Endavant. Santiago Carrillo, monstruo maravilloso comunista, entertainer del espectáculo español, maravilloso tenemos un regalo para usted un regalo, tenemos un regalo que compartir las falta del programa le van a regalar una peluca, colóquenla Muchas por favor, gracias. vamos no, regalo, a tener una peluca que para no, viene bien, no eh. vamos a probar Santiago, tenemos que detener un poquito de... vamos allí con la peluca ¡Qué barbaridad se parece un paje de Shakespeare Qué genial. yo parezco Tina Turner Martina Tader, muy bien, estupendo, viaje con nosotros, qué bueno, Azotele un poquito, volvamos a los tiempos de antes. Más, más, es un rojo, sí. Oye, pero lo toma en serio. ¿eh? No, sí, es que cobra un sueldo para actor, sí. <laughs> Santiago, si ¿sí se parece a Mick Jagger. Un poco, es, sí. Es como Mick Jagger, ladies poco, and gentlemen. Vamos a regalarle, vamos a hacerle un buen regalo a don Santiago Carrillo, maravilloso, cantándole: ¡Ponte la peluca! Le dice usted, pareces un paje de Shakespeare, parecía el príncipe de Bequelar. Sí, sí, el de las galletas. <laughs> el de ¿no? las galletas. Sí, sí. Yo creo que también esas bromas se las hacíamos un poco eh, cuando veíamos que había eh, cierta posibilidad de jugar, ¿no? Pero ¿dónde y, está el límite? Eh, era muy delicado, eh, era muy delicado. Eh, se veía, yo incluso a veces cuando veía que el invitado parece ser que no daba cuartelillo, pues eh, lo, o me lo cargaba o sobre la marcha. Pero yo creo que era gente que tenían. Todos tenían cierto sentido del humor. Jugaba. Fue quizá una de las más duras fue con Manuel Fraga, ¿no? Porque a mí me imponía mucho respeto todo su historial, ¿no? Un ministro franquista, con una trayectoria muy marcada, autoritaria. Fue correcta, fue muy cool, muy inglesa, muy británica. Por eso yo me puse con Bombín y él también. Usted si no recuerdo pero, mal a Fraga le pidió que absorbiera no, retambufa... No, no, eso fue a, a Camilo José. Cella. Perdón, eso fue. a Sinónimo con Camilo José Cela fue muy distinto, no. Eso lo puedo contar, es una anécdota muy curiosa. ¿Y con Fraga qué le quería hacer? No, con Fraga íbamos a hacer alguna bromita, pero yo creo que quedó un poco. No, no había, no había, no había, feeling, no había feeling que se dice, ¿no? Y fue correctita de esas de, bueno, ojalá que llegue el final ya para pasar al siguiente personaje. No, no, no disfruté, ¿no? Si con Camilo José Cela, recuerdo que cuando le llamamos eh, ...me dijo, hombre, eh, no hay ningún problema... ...porque además era la semana siguiente... ...al gran follón de los de la Moreneta... Sí. ...hombre, no hay ningún problema... ...porque yo además he tenido un problema... ...muy parecido al suyo... ...porque a mí también me han montado la de Dios... ...con una virgen negra, una asturiana... ...y estoy muy solidario con usted... ...porque, pues, pues, pues estupendo, pues si quiere venir usted... ...don Camilo, como quiera, tal. y con ese bozarrón... ...me dijo que venía, y estuvo muy... muy se, ...se implicó mucho con lo de las absorciones... ...y con una victoria brillante también... ...que hablaba de felatios... Fue Un programa muy escandaloso, pero nos volvía a dar una audiencia, creo que de 20 millones de personas, ¿no? Pero sí, Camilo, Camilo se solidarizó y había sentido del humor, cosa que con el el ministro de Franco, eh, el exministro de Franco no había ese mismo feeling, ¿no? Todo fue muy respetuoso, ¿no? Cuando Algurruxhaga diu que tenia 20 millones de hem de el tema, és que no existien encara, ¿eh? És lo que se decía, solo había la 1 y la 2, ¿eh? <fixer> Ha fet menció a un tema particularment interessant vis des d'aquí de Catalunya, la Moreneta, aquell dia que tu i Boadella, tu disfrazado de pubilla o medio o medio fallera sí. valenciana, medio pubilla catalana, i Boadella, feceis un van fer un número que ara el veureu, que aquí amb alguns sectors va aixecar ampolles, levantó ampolles. Sí, sí. Saliu... Incluso había pueblos en Catalunya que de... os, os declararon... personas declararon... no gratas. Personas no, no gratas. No, no sí, sí. El GAC era aquest. Endavant. ¿Qué vos pasa, mercenarios? ¿Es que nos hemos cubierto lo bastante de oro? ¿Y me estáis buscando la ruina? ¡Y a mí nadie me mete un gol! ¡Eh, ya veis las pesetas, eh? Eh, eh! ¡Que los del Madrid ya están en el campo, eh! ¡Pues, oye. vamos a encomendarnos a la patrona! ¡Chavales! ¡Me estáis poniendo negra! ¡Por vuestra culpa, mi niño me ha salido periquito! ¡Del España! ¿Lo veis? Oh. ¡Por vuestra culpa, ocasiones tot el camp! El un camp! Esta combinació, en aquesta combinació, la Moraneta parlant com si fos la criada d'Escarlata O'Hara, allà al sur dels Estats Units, el nen de la Moraneta, el nen Jesús, amb la samarreta de l'Espanyol, el el Boadella fent de Pujol, amb la carota del Pujol, el Gorrutxaga fent de Fallera Valenciana a Pobilla Catalana, sí, sí, sí. i Armand... Eh... Bueno, a mí me lió aquí a Albert Badia, yo simplemente les invité, había que invitar a uno de los grupos más importantes este país. No, tú te... Tú, mira, te una cosita, ven aquí, te pones... Pero, ¿cómo? Pero, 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 venga, Y se montó, se montó hasta el punto de que se grabó el día anterior, normalmente el programa era en directo, pero esto tenía ya una puesta en escena más complicada, se grabó un lunes y el martes los directivos de televisión me dijeron que no se iba a emitir. Y entonces aquí eh, se creó una situación curiosa y bueno, yo ante esa situación quise hablar eh, con Pilar Miró directamente porque yo tenía unos pactos con ella. unos pactos que eran bueno, perfectamente comprensibles y que, desde luego, este sketch para nada perturbaba esos pactos de no meterme con tal y cual y cual cosa que pacté en su día al comenzar el programa. Y ella desautorizó a su equipo directivo y fue fiel a la palabra y se emitió ese programa. O sea que ella vio el programa con, con, con el consentimiento de la directora general sí. Y bueno, hay de decir que Pilar Miró apostó por una televisión contundente, humorística, satírica, que supiese reírse de nosotros mismos y esa fue la gran apuesta de Pilar y también los cojones que tuvo y que fue una mujer de palabra hasta el final. ¿no? Entonces tengo ese gran recuerdo y la que se montó fue, fue increíble. ¿no? Como tú Aquí, en aquest, no? aquest programa, no sé si te has dado cuenta, claro que te has dado cuenta tú, pero os lo también a, a vosotros, que conflueixen dos temas tabús i tots de caire religiós. Un és tocar la moreneta i, segon, fer-li el, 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 el nen Jesús amb la samarreta de l'Espanyol, amb la qual són dues religions, la religió del futbol i la religió, la religió pròpiament dita. Són dues religions. Futbol entendido com a religió, eh? és intocable. Aquí en Catalunya, hace poco, un estimable grup que hace este programa de sàtira que se llama Polònia, Lo, supongo que lo has visto, sí, sí, sí. Tony Soler y toda su compañía intentaron también hacer un Varsovia. Y claro, ahí se les quedaron los dientes de leche eh, cogiditos del primer programa porque fueron incapaces de morder al Barça. Entendido como no al socio, sino. Aquí eh, este es un problema, siempre lo hemos la religiosa dan a alerta. Ascoltame una cosa, tienes cosas tibas. Uh, com és que... A veure, tu vas començar a fer un programa fa poc, tu empezaste hace poco, un programa que se llamaba La Cucaracha Express. La Cucaracha Express, sí. A més, Lo, localia. Era Localia televisió. Era quan eh, l'imperi prisa. prisa quería extenderse antes de que le dieran cuatro. Le dieran cuatro. ¿Eh? O las energías, las ha puesto un poquitín más en cuatro. Las no energías, y ahora Local y ha quedado, no es que fuera muy sí. vista en su época, allí tenías un programa de humor que no llegó a funcionar. Sí, ¿Por qué? Se, se Por muy, falta de audiencia. Eh, no, Por no, falta, no, digo, de, no, de De antenización. De antenización. De antenización, no tenía una muy buena audiencia, y sobre todo lo veía mucha gente, incluso de, de, de inmigrantes que llegaban. O sea, estaba muy, muy orientado también a un público latinoamericano de otros países. Y de hecho la cujaracha, la sintonía era el clásico mexicano en versión de Charlie Parker. Y recuerdo una crítica de un periodista elegante, así que parece inglés, un tal... Ferran Monegal en el periódico de Cataluña, que fue muy estimulante y la vieron todos los, todos los directivos. ¿eh? Oye, oye, pues mira, y, esto dicen en Barcelona, pues estupendo, ¿y cómo lo ha visto este hombre? No, es que en algunas zonas se ve, ah, mira, qué tal. Y era tu crítica que nos estimuló mucho, todo hay que decirlo. Em va fer molta gràcia, tengo que decirte, lo que aquest home era dintre d'un vagó de tren Y el Franco era el limpiabotas. Sí. ¿Verdad? Popocho una vez más en el sketch que hemos visto, no sé si tendrás por ahí el de Franco, pero haciendo de gris pegando a Carrillo era Popocho también, mi mi clásico sí. compañero de la orquesta Mondragón. Y que por y cierto ahí, ahí seguimos, eh, hemos estado, acabamos de venir ahora de México, y ahí hacía de Franco, y también tuvimos las, las nuestras, de una, una manera más local, pero también tuvimos algún que otro follón con, con Franco y con Ansar, que también era otro de nuestros personajes favoritos. Date cuenta que esta cucaracha era en el momento en que mandaban un poquito los, eh, los que están ahora en la oposición, mandaban un poquito más. Sí. Entonces era el, el único canal un poco crítico donde pasaban por ahí todos los que son ahora ministros y parlamentarios. Tú siempre has sido un hombre, de todas maneras, eh, que te ha <laughs> tratado bien, todo el sector progre, digamos, de Jesús del Gran Poder, el país, el imperio de Polanco. Eres un hombre que ahí has tenido siempre. Sí, muy bueno, ahora acogida. Solo, fa solo falta que me fichen para cuatro, pero... Eso pues, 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 es lo que es, estamos, es, esperando. Es, estamos esperando. ¿no? Es que no haces buena letra. <laughs> no sé. Porque si estabas en Localia, o es que vamos a ver, hagamos un poco de autocrítica. Todo esto que hacías con el pequeño enano que imitaba a Felipe, la peluca Carrillo, eh, todo este... ¿qué te queda ahora para sorprender cuando ves la tele que se está haciendo? Sí, la verdad es que, es que viendo el panorama eh, es un poco duro eh, entrar en competencia con semejantes alternativas a veces. ¿no? Eh, no voy a señalar, no voy a puntualizar para nada, pero es que yo veo poca televisión precisamente porque creo que ha, ha bajado mucho el, el nivel, la calidad. ¿no? Hay mucha, ahora sí que podemos decir que hay mucha telebasura, pero basura. Es decir, eh, regocijándose el morbo, en lo más escabroso, lo más primario, lo más aberrante del ser humano... Pero desde los noticiarios hasta los programas de supuesta investigación, o sea que es, en, en, en ese panorama es difícil encontrarse un web ahí, ¿no? Pero vamos, Oye, tu estoy, viaje, tú estoy... hacías el viaje con nosotros a las, después del telediario. A las nueve y media. Dios. A las nueve y media. Hoy, como mínimo, estarías relegado a Late Show, ¿o no? Sí, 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 sería así, sí, sí. Así es. ¿Y tú crees que tendrías energía cáustica suficiente como para levantar la audiencia? Bueno, no sé, levanta la audiencia y hay buenos profesionales a esas horas, como Lead Show. Es difícil, me he hecho una girita por ahí viendo televisiones en Argentina, en México, en otros países, y desgraciadamente es muy parecida a la televisión que se hace aquí. O sea, que hay una globalización enferma y se hace una muy mala televisión en prácticamente todo el mundo. Yo creo que está todo muy dirigido para atontar a la, eh, a la población. Está en este todo programa dirigido sí. por los gobiernos, de verdad, se creen por... que somos imbéciles. Sí, para tontarlos, sí. para que no haya debates, para que no piensen. Eh, en fin, yo creo que y sobre todo no hacer humor con los temas fundamentales. Claro, no ¿sí? no hacer sátira, no tocarlos, que no hacer los... sátira. Cojones, ¿no? Entonces yo creo que es general en todo el mundo. Y entonces es aberrante la televisión. Es un buen momento para ir más al cine, para leer más un libro o de vez en cuando para ver eh, Telemonegal. No no, eh, és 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 bastant bastant tu... repugnante en general, eh. eh Hay una situación. Sí, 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 sí. Eh, es que te agradezco mucho no, lo de repugnante. Te -telemonial, telemonial. No deja de ser un un adjetivo que energiza, eh, da energía. Eh, nosaltres aquí, eh, fomentem això, que no ens prenguin per tontos, que no es pensin que tenim la boca grossa, que nos entren en les ruedes de molido, no, boca pequeña, i avui tenim aquí una persona que ve a parlar precisament de la irresponsabilidad de algún tertuliano, incluso esos que pasan por ser tan progres. Ens ha demanat el Joan Àngel Hernández que passem aquest tall, fixeu-vos, tema Mossos, i sobretot tertulians de la banda aquesta del riu dels progres, fixeu-vos com també poden ser bastant animals. Endavant. No es el primer vídeo de malos tratos que vemos de una comisaría de los Mossos de horrible. escuadra, pero viene acompañado de polémica, lógicamente. Horrible. En este vídeo estamos viendo cómo una ciudadana de nacionalidad rusa de 23 años, Elena Podivina, es abofeteada y se desnuda, una agente la tira al suelo sin que la detenida oponga resistencia. Todos tienen que saber lo que está pasando con los mozos de escuadra, que por otra parte pasan por ser muy civilizados. Y gente civilizada y Cataluña muy civilizada, pues no. Lo que hay que hacer ahora es tomar medidas. ¿Os acordáis del chico que se tiró en marcha de un coche de, un un de los sí. mozos de escuadra cuando le llevaban a comisaría? Debía saber que ahí le iban a dar una manda de palos. Además estaba y estaba se mató al tirarse. A mí el otro día en la campaña electoral escuché a Carot hablar de la política en España. y justificar que, si esto es España, ¿qué hacemos nosotros en España? Entonces, yo digo, si esto es Cataluña, si esto es Cataluña, ¿qué debemos plantearnos desde Madrid? Joan Àngel Hernández, tu ens has demanat aquest tall amb molta intenció, ens has dit, passeu-me això, això i això, i aquí tens els progres tertulians. Endavant, sí, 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 sí. és el teu moment. I Jo em vaig quedar esgarrifat, és una cosa que, que no em podia creure. Dic, algú... Algú dirà, hòstia, atureu-vos una mica perquè us esteu passant, però no, no, ningú va dir res, ni Campoi, ni, ni ningú. I jo trobo que això és gent que, bueno, que parlen i, i parlen i ells quan parlen demanen responsabilitats a tothom, eh, a institucions, a persones, a polítics, però ells potser no, no s'adonen que també tenen de responsabilitats quan parlen a la televisió. I poden fer mal, poden fer mal a gent, també a institucions, poden fer molt mal. Y de unido. Es una cosa garrifosa. Lo que dice la tertuliana compañera de Kaiser, que dice: acordaros de aquel que saltó de un coche y se suicidó porque esperaba que si, en que si entraba en la comisaría le esperaba lo peor. Bueno, esto es una barbaridad, claro. Aquí hemos visto un pequeño problema con una señora, efectivamente, una detenida, pero que hay que ver exactamente qué pasa. Porque normalmente a las detenidas y a los detenidos no hace falta estar en una comisaría para que te desnuden. En un aeropuerto también te lo hacen. Sí, yo creo que eh, si sacas un trapo, procura también ser objetivo y sacar más trapos. Y desgraciadamente, aunque es un caso, creo yo, minoritario, es, eso está pasando en muchas policías del mundo y hay que denunciarlo, pero hay que ser, ponerlo todo en su sitio y ser más objetivo. Nuestro eh, kaiser viene de Argentina. Hace poco vi una película impresionante que se llama Garaje Olimpo sobre la represión en Argentina. Yo creo que hay una serie de tics que están en, muchas, en muchos sitios, en muchos profesionales que hay que denunciarlos. Yo creo que es minoritario, pero hay que ponerlo un poquito todo, eh, hacer un debate más minucioso, no frivolizar tanto, ni este es el, este tomar es... partido claro y os, oscuro sobre un tema solo, ¿no? sobre un lado del tema. ¿no? Joan Ángel y, y, y Javier. Este és es el programa de la exquisita i Progre, García Campoy, Eh, que passa per ser el programa més progre de tots els programes progres que es fan i es desfan allà a Madrid, no? Sí. I efectivament, com diu el Gorrochaga, podia haver posat el cas, per exemple, a le Kaisers, podia haver fixat amb aquest negre que ha aparegut mort en un avió mentre el trasladaven i d'aquest mort aquí es parla de, mira, una plantofada, eh, un bofetón que le dan, a esta señora que está detenida, pero claro, hay un negro muerto, y digo negro con todas las palabras, no para resaltar, no quiero decir un hombre de color, dejémonos de tonterías, un negro, un ser humano, muerto, en fin, y de este no hablan nada. Uh, oye, una cosa, ah, tenemos un personaje que es el que nos ilumina, el Joan Àngel crec que ja el coneix, alguns dels que estan aquí, que sou a casa també, probablement el Gorrutxaga no el conegui, se llama Papito. Sí, lo conozco de la televisión. ¿no? Claro. Ah, lo ves. Hombre, claro, porque cuando te he dicho que soy fan es porque veo el programa. És veritat, no m'enradava. enredaba. Claro, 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 sí, sí, Papito. Sí, papito, sí. el primer crítico del mundo de la ornitología. El hombre que desde la jaula ve claro. El Papito s'ha fixat amb el tema del Cuní, aquesta simbiosi perfecta, Josep Cuní, Pilar Rahola, que va cristal·litzar l'altre dia amb aquell cèlebre prou eh, del Cuní, però ell se n'ha donat compte que aquí hi ha un duo sensacional. Fixeu-vos -se com el retrat al Pepito el duo Cuní-Pilar-Rahola. Endavant. <t 'ha> Bon dia, Catalunya. Com estic, com estic, com estic? Catalunya és racista? Pilar! Pilar! Ataca! Prou, Pilar, prou. He dit prou. Aquí mano jo. Prou! Hola, què tal? I ara corrides de toros, o sigui, curses de braus festa o assassinat. Pilar! Tots teus! Has vist, Pepito? Quins debats més interessants organitzen Cuní. Com mossega? Qui mossega és la rola, passarell! O sigui, que per tenir una dentadura perfecta i no córrer el risc de perdre cap queixal, el millor és... Que mossegui la pila! Que muerda Pilá y la dentadura de Cuní siempre en su sitio. ¿Eh? Es una, una fijación con Cuní. ¿eh? Una... Hombre, es un gran amigo de ese programa. Sí, sí. Es una de las pocas personas que ha estado en esta silla dos veces en estos cuatro años que llevamos de vida y es un excelente profesional. Sí, que bien. nosotros lo miramos con mucho cariño, eso sí, con lupa. Me hizo muchas entrevistas al comienzo de la orquesta en las radios. En la radio, sí, sí. claro. Uh, bé, amics meus, això s'està acabant. Us haig de dir que si volguéssiu venir de públic i ens féssiu la caritat de venir a aquest plató que tenen respatllers els seients i que s'està a la mar de bé ara, podeu enviar un correu electrònic a telemonegal.barcelonatv.cat i el telèfon és 933107460. Javier, muchas gracias. Sí, yo simplemente pediría, ruego a todo el mundo, a los que producen televisión, a los que hacen televisión, que seamos todos, entre todos, un poco más exigentes, que levemos el nivel eh, cultural de las televisiones, de los canales, porque en general eh, dejan muchísimo que desear y estamos entrando en una dinámica de empobrecimiento. Eh, uno de los motivos por los que hay más violencia eh, y hay más, más de, de, de todo lo peor es por la mala propaganda que hacemos de nuestros pésimos valores, eh, yo creo que hay que elevar un poco el tono. Yo creo que ha, se ha degradado totalmente la televisión y es un arma muy poderosa, bien que lo saben los que mandan, y habría que exigir un poquito mejor nivel en general. ¿no? Reclama entreteniment, però intel·ligent, Un poquito suposo, más. Eh? Yo creo que no somos tontos, ¿no, Ferran? No, y pretenden eso, pretenden que seamos... Anularlos morreros. para que... No a mi, Joan Àngel Hernández, moltes gràcies. Gràcies per aquest tall, que és il·lustratiu, sobretot el comentari d'aquests dits progrés que ho són en moltes coses, però a vegades, quan miren Catalunya, sembla que... Sí, sembla que s'engresquen una mica. I eh? que se'ls posen unes ulleres fosques i no acaben de veure-hi clar. A tots vosaltres, ja ho sabeu, el dimarts que ve, crítica de tele, des de la tele, Barcelona Televisió. A tots vosaltres, moltes gràcies. Fins el proper dimarts. Sense dos, no hi ha entrevista. Gran Via 2 t'ha ofert aquest espai.